Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero futhe timhaka ta ka Gaza ti heli xiyimbeleri xa vunanga bya Xitsonga Mafamba wa Team Shirimani a tshembisa ku teka goza ra xinawu eka Manyangatse Vikomisar endzhaku ka loko Manyangatse Vikomisar a postile ka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha a karhi a chicha xiyimo eka xiyimbeleri Mafamba laha a nga kombisa leswaku ri Mafamba u tlanga hi nkarhi wa Dr Joe Shirimani u tlanga hi ntokoto wa Dr Joe Shirimani naswona u tirhi na xiyimbeleri Dr Joe Shirimani eka malembe ya 10 lama nga hundza Mafamba u tsandzeki na ku humesa risimu rin'we leri hi nga vulaka leswaku risimu leriwani i njhamba i risimu leri nga fika ri yimisa Gaza hi milenge i risimu leri nga fika ri ba bembele swinene se hikokwalaho ka sweswo kombisa leswaku ri loko ku ri yena Dr Joe Shirimani a nga ta haya emahlweni a tirha na Mafamba tanihiloko Mafamba swi ri ku n'wi tsandzeni se swi tikomba nga ku mhaka leyiwani a yi fikanga kahle eka Mafamba hi ta tsundzuka leswaku ri hambiloko xiyimbeleri Mr Post va ta va nyadzi dlayanyoka va kombisa leswaku ri dlayanyoka a nga na ntikelo swi fiki swi n'wi vavisa embilwini laha a nga yimbelela na risimu ra Beef a karhi a bifa xiyimbeleri Mr Post ku kombisa leswaku ri u twe ku vava se hi voni na Mafamba a sendela Manyangatse Vikomisar hungu u fika a tsala leswaku good morning, when it comes to my business I don't take nonsense. I have laid a dispute against you to my legal department. Expect legal actions. Thanks. A tlhela a gandliseta hi ku tsala leswaku you will respect people's business. Se mi ta swi vona leswaku ri Mafamba lawani u dye biriviri naswona u kwatisiwe leswi Manyangatse Vikomisar nga swi endlisa xiswona so u lava ku teka goza ra xinawu kambe swi tikomba Manyangatse Vikomisar mhaka leyiwani yi nga n'wi dzinginisi kumbexani ku n'wi chuhisa naswona swi tikomba nge se lulamela ku va kombela rivalelo timhaka ta ka Gaza ti heli leswi hala ta avelana na n'wini eka Dilolostro YouTube channel loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina ka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana na xandla nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza.